Cúrsaí Reiligiúin agus Searmanais. Cheap muintir na Chréise go raibh sé an-tábhachtach ó nuair a thabhairt dá marbh. Uaireanta, chuir siad an corpa nua. Uaireanta, chuir siad an corp I dtúma cos leis an gceann seo. Uaireanta, bhí níos mó na duine amháin curtha sa túma. Uaireanta eile, thóg siad na corp agus chuir siad na leothraí I brócaí. Gálainn. Is féidir gálainn a eiceáil timpeall na tíre. Ceaptar gur mharcail na carragracha seo áit na tábhachtacha ar nús teorann nó áit chruinnithe. Seo circail líag. Tugadh go leor circail líag I gcuige olla agus I gcuige mún. Ceapann seandálaithe gur úsáid muintir na Chréise na circail líag le haghaidh ócáidí speisialta. Ceaptar gur raibh éileire a bhí ag gcuid de na carragracha, mar bhí ceangail idir na náit inar siad suite agus éirí nó lí na Gréine. I gcásanna eile, mharcail siad na Gréinstadaine agus na Cónachtaí.